बेटा थे पियर जुई था Longhong mate phak ok pen awor ki thur apita veterinary asai kam do clip mate pancreas onsi theklong Borsing ronghang alang like so chopolok ajoini Karbiang Long Autonomous Council aphan kira pachuhang Hanso katiki arat kaningri Karbiang Long Autonomous Council jinpet pensai denga sonte misenji Asam along puthot inut COVID-19 positive kilong 2 Longhonga ok mati phak ok pen abur ke khai bom pu ajoini ke jor atum kang ton son si rong arlo anta phak ok ke jor atum jum bom lo arniwang phak ke thi disobai lang mili nong tu balijan iragaw langbung dingpi tanti lima lom lapu bokolia along ke do veterinary dispensary along phak agora puthak kupisi sai ke deng onloma pu kachini jiaphan humri damlo bonsita me doctor atuma phan chetong damlong le aphi lamri hingpen jingki pen phak abur aputhak vaccine program deng bom lo pusi pachini pon setame lapu veterinary dispensary adunga rai malom setame lapu son sai ke deng pon thek pon long le lapu phak abur ke khai thuong phak ke jor atumta phak ok ke jor ka phere thu bangso joine si phak ok ke jor aputhak bokolia along ington pon kok lo pusi pachini pon lapu district animal husbandry office lapen klardak alam kachini jiaphan phone call ta arniwang amatsi switch off not reachable Karbiang Long Autonomous Council arlo ke do amo ke bang wenai angbong veterinary department ta EC pu jongme phak George man non lam ge George ya diding lo non lam abur rong ong mat jorai he delo kalama mentu ben la George ge George penang diding lo ekma bak lokai bo abur prang lo pen ke George pino athema abur okle George ta me rat tum chu sita komplain Mes Karbiang Long men meji arong amekar borsing ronghang alang like so kacholong cheng kedam tang ningkan surhini rakrep hopen lo kilong cheng ke pasi I apithu pb apithu ke paralyze ake so bangso aprang ke alang li mesin ainjin kahino hei huisi selam dun bompen hemrit aso phan chepang reng I seta nonapor abang ke alang li ke so chopolok ajoine arvi damun a ra damun a bangso jok pinangan kisung cecak nang lo lasi nonapor abang ke alang li tumta ke so kacelang jita arideng tangka maha kadure alang liphan ke chengsi ke tebok het adim hojai pon lo bangso phi bokajan lapen ako hojai lapen non an ke tangka maha kadure apor hotke guwahati an chepon nang popu lasi alang litum abidi ki judlo lasi Karbiang Long Autonomous Council kachari pon CM Tuliram Ronghang phansi alangli ahema soratum kera pacho hangpen chuning dipon kheroni penran sing teron news fast Karbiang Long West Karbiang Long along ta lockdown ke doko ka joini non hansu ka tikia raratum hansu ke Georgia phanta kaningri aningkan wangke therepo jangmi po chiklo porke West Karbiang Long hawar ke hansu ka tikia tum hansu chu Georgia sona son ning ke hanga hormu lapen hemrit ka chochia phan saido anta choklem long reptiti bonta kopai ke lang no pininga ningkan ke West Karbiang Long jidikin ding hawar ke hansu ka tikia tum kana hokan ningkan si ketang lo non lahaya hansu warde thelak lakpu sai jok jepen ki jum heka nam pensi ke Georgia phan si chisigring tilo Georgeta lockdown pen thang ke chuklema warsai ka vedera jok hemtun ke chubochia long akisung ka tikuk dokok an pinlo pusi hansu ka tikia raratum pen ning dugalam chethan pon lahaya hansu mate chutikia rat pen Karbiang Long Autonomous Council gin ferahin pen siding ponasonte mesenji nona por chutikia rarapan ke rabdun nang jia ke nang sora porlo dongka mukam pen komol kathar news fast Karbiang Long Assam Finance Minister Hinpen Sorkar Chokuma tum ke boy derara tuma phan jungjunga ki pen ki unan kerap ki pipon je phan tuning ripon teng si pini West Karbiang Long jengkha pen arlo kahilo kilometer capso se hadak rong thomara phan bangge thom LP School than bang relief son ingleng bilendi LP School Probin Ingleng R2 Bonglong LP School Lapen Hemari Ingti Kiling Rong Sopi LP School Athan Bangatum Jungjunga Khi Chirung Pen R2 Bonglong Bilendi Lapen Kiling Rong Sopi Larong Thomarat Kadokawe Don
trokepra isi kiduk det aradapan sanglin po ingti jangtula pen sabun hai hui pipa jirpon jengkha pen pobitro kathar news fast karbiang long kedam tang inkoira trok arni bokulia samtaro arong aradapan deben taro piechi chokomara hin pen sanghan ingti jangtula pen sabun hai hui akejoy pen ronpon kerap kelong abang pubang khietum pen ning kaching sam pen alang liphan arnam hirdumi hangpisi ing samjet pen kichun methang apok joine kangchir kelangit apor hot government atum kelang kepangkri mate abirta kavya jok sai jok jesi lockdown doko ka phita patumi dimapur pen banging poisose kewang bomahut tiphu panbarialong bdp atum kineplong bdp atum pen police apan Hansi Hospital along screening test padoponsi bang in koisose atomapan Difu Gov Higher Secondary School Relief Camp along Anpon Difu Pen Pankaj Deka News Fast Karbiang Long Patumi Durmi Arnianar Lopor Hud Inut COVID-19 positive kelong pon pen Assam along pen Pangrumpet Kesu kelong Apai Bang Thongke Pratroksi Litang Lo Lower Assam Gwalpara District along si COVID-19 positive kelong pon pusi Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Pangdakpon Kethan ponatenge Delhi Nizamuddin Markat Chamailong Kachatong Donatum along si Laso coronavirus keso Kichu undun pusi Sharma Pangdakpon Assam along Bang Thongke Pratroksi positive dolo Sitame COVID-19 kasuk kachelang apai Bang Sirkep Vedlo Inkoira Troxy atunga phanke hospital pense kachelang kimesi puthot hem kapasadam thulo pusi Sharma Pangdakpon Dangka mukam pen Komal Kathar News Post Karbiang Long Pinya birta lansi pajudik long gomi thangme kardom